YouTube. Ven que estoy así como, no lo sé, es que recién me despierto. Le quiero contar que voy a estar juntando dinero para hacer slime. Ajá, slime. Porque mis padres no tienen para comprarme los ingredientes para hacer slime. Y voy a usar para comprarme los bols, el pegamento y todo eso de slime. Y bueno, quiero contarles que capaz que unos días después, hasta que pueda juntar mucho dinero o plata, voy a hacer slime. Pero ahora no puedo hacer slime porque no tengo los ingredientes, así que bueno, así que hasta eso sé que tardo un poco para hacer videos porque no lo sé, porque no me gustaban cómo salían los videos, pero ahora los voy a avisar por las dudas que voy a estar haciendo slime. Voy a comprar, le voy a decir qué es lo que voy a comprar. Voy a juntar más o menos como 300 o 500 pesos para comprar los bolis y todo eso. Voy a hacerlo así como, voy a comprar plasticola transparente, plasticola blanca, bórax, que en realidad es borato de sodio, que lo pueden conseguir en farmacias o lo venden en Argentina y no sé, pero yo estoy en Argentina, así que supongo que sí hay. Y también colorantes, cositas para el slime como brillantina, purpurina y cositas de color y algo así, y brillantes. También voy a comprar jabón Ariel y muchas cosas más. Pero esperen al video para decirles cómo se hacen los slime. Y bueno, solamente quería avisar que muy pronto estaré haciendo slime, como videos también, pero primero voy a hacer un video después, ¿sí? Aunque no creo que me entienden. Bueno, nos vemos en el próximo video y espero que les guste este video y no olviden darle like y suscribirse. Bueno, ahora sí, chao.